Tere õhtust, taas esmaspäev ja taas Karakorum. Et kui nädalaega tagasi me käisime K2 tipus, noh mõttes ära vähemalt, siis täna me läheme nendele tippudele, kus varem pole ükski inimene käinud, nii et nagu mõnda pidi veel uhkem. Aga enne kui me mägedesse läheme, siis ma palun Robert Jürjentali, ta oma muusikapaladega juhatab nii-öelda mägede teema sisse.
suurete Robertile ja mida öelda, eile pidasime ühes koos kõik Läti Vabariigi 100. sünnipäeva ja tegelikult ega kõige uhkemad ettevõtmised, mis ka alpinistid selle aastal tegid, olid pühendatud ju Eesti Vabariik 100. Juubile aastale, nii et Kristjan Erik suur välja ekspeditsiooni tulemusena see uus mäetipp. Ma arvasin küll, et saab Eesti Vabariik 100 nime, aga vist nimi tuli veidi teistsugune. Aga ole ja ma annan üle kõige tutvusta enda ekspeditsiooni liikmeid ja siis läheme suga koosendama. Ja, tere, mina olen Kristjan Erik ja ekspeditsiooni liikmed ma nägin, oli siin peale minu vähemalt 4 veel. Eesreas ma näen on kohe Lauri Stern, Lukas, siis taga oli Priit Simpson ja siin on Sven Noja. Ja võibolla keegi veel on Iilin saali, et olid Priit Joosu oli kaasas veel ja Lauri Ehrenpreis. Siis vist ongi kõik, kui ma tegelikult ära ei unustanud ärevusega. Nii. Ja siis, et ei oleks ainult igavaid mägede pilte, et siis ma panin siia siukseid pilte ka sisse hästi palju, mis oli nii-öelda mäkke minekust ja tulekust, kus on siis ka kohapealset kultuuri palju, et võib-olla sobib siia saali rohkem. Ja see on siis pilt, mis oli ainukene pilt sellest mäest, mis meil tegelikult reaalselt olemas oli, mille tipus me käisime, see on see kõige kõrgem mägi seal loomulikult, eks. Ja rohkem pilte ma sellest mäest ei olnud, et või kui olid, siis olid siuksed hästi kaugelt tehtud ja udused, et seal piirkonnast tõepoolest ennem keegi käinud ei ole. Tegemist on siis Ida Karakoromiga, mis asub Indias, Hiina ja Pakistani piiride lähedal. Ja sellepärast, et ta seal nii-öelda selles kolmnurgas on, siis ka sinna alpiniste eriti ei taheta lasta. Ja see piirkond on olnud kinni pikka aega. Siin on aga näha pildi pealt, et on Shasheni liustik või glacier on seal kirjas. Et seal on siia maani, on ühel pool on Pakistani sõjavägi ja teise pool on India sõjavägi ja see on aegajalt üksteist tulistavad erinevatest relvadest. Ja see on kusagil 6000 meetri kõrgusel. Ja just, ja seal piirkonnas siis teisel pool on Hiina, eks? Hiina ja India olid oma vahel sõjas viimati 62. aastal, kui siis Hiina võttis terve jupi India territooriumist ära ja sellepärast India on siia maani Hiina peal pahane. Ja siis nad seal ka seisavad sõjaväed üksteise vastas, aga neil seal ei, nagu luba tulistada ei ole. Et siis viimane diplomaatiline intsident, millest mina tean, oli vist üleimine suvi, et siis erinevad sõjaväed seisid üks ühel pool, teine teisel pool piiri ja loopsid üksid kividega. Ja sellest tuli siis jukene vahetati diplomaatilised noote sellest, et kes kiviga pihta sai. Ja tegelikult ka sellel aastal oli üks Inglise ekspeditsioon tahtis minna Hiina piirijärde päris, aga sinna need ei lubatud. Et noh, meie olime Hiina piirist lõppkokkuvõttes võib-olla siukene oli 3 kilomeetrit või midagi sellist, aga ja sealt Hiina ja India piirid äärest siin on näha ka, et see praegune kontrolljoon on siin, et siit tegelikult siit servast läheb tee, aga see on ainult sõjaväe tee ja meie mägi oli kusagilt siin, et me pidime minema siis läbi mäeahelike. Natukene panna nagu paika, et kus me kaardi peal oleme, et siis Eesti siia ei mahu veel, et niivõrd kaugel. Et lendasime Teelisse ja Teelist lendasime edasi Lehi linna ja sealt siis juba läksime autodega edasi. Nii, aga enne ekspeditsiooni, ja, et plaan see tehtud umbes aasta poolteist varem, et peaks kusagil siukse kohta minema. Ja siis valisime välja 6 tippu, et kuhu minna. Ja 6 jõudsime siis ühte kõige kõrgemasse. Mõtlesime, et teeme selle kõigepealt ära, et küll siis on aega ka teisi mägesid teha, aga no, aega võib-olla isegi peaks olnud, aga jaksuga läks natuke kehvasti ja natuke kehvasti läks ka selle logistilise poolega, et meil ei olnud see baaslaager niivõrd mugav ja nii palju toitu seal ei olnud ja nii palju toetust ei olnud, kui me oleks tahtnud. Et tegime mõned valed arvestused, et saime teha ja 6 ainult ühe. Aga õnneks ühe mäe siin kõige alumise tegid need samad inglased ära, keda sinna Hiina piirjärde ei lastud, et siin lubati siia kanti, kus meie olime. Ja,
ja nad seal tipus käisid. Kuigi meil oli võimalus ka seal ise ennem ära käia, aga siis me seda arutasime, siis mõtlesime, et äkki oleks kuidagi ebaõiglane, et kui nad lähevad sinna ja on tulnud kaugelt kohale ja siis leiavad kirja, et tere tulemast, et eestlased tervitavad teid, et võib-olla oleks ka tulnud siukene diplomaatiline sõda sellest. See on meie marsruut, siin on marsruut siis on pandud Google Mapsi peale, ja, et kus me jalgsi lähme, see teekond Rongtuu külast oli üle 60 kilomeetri erinevate peatustega ja niimoodi mägede vahelte läks alguses see esimene osa, mis on nii-öelda mulla peal või, et seal olid ka meil hobused kaasas, kes tassisid varustust 20 hobust, aga edasi juba siit järvede juurest, kus oli meil nii-öelda esimene baaslaager, siis sealt läks kõik inimese jõul. Ja nüüd see liustik siin, Kungchangi liustrik, või edele Kungchangi liustrik, et see oli siis seal, kus inimesed käinud. Nüüd me oleme juba jõudnud joonega sinna, kus ei olnudki enam ühtegi inimest käinud ennem meid. Et oli siuke avastamata territoorium. Ja siit me, jah, nagu näha, et pidime päris alla minema ja siis jälle üles tagasi suure ringiga. Need jooned ei ole mitte sellest, et me oleks kõvasti napsutanud mäes, vaid sagel ei saa nagu otse liikuda, et tuleb minna ringi ümber kivide või lõhede ja nii edasi. Et umbes siukene oli see nii-öelda jalgsiminek. Ja siit võib-olla on näha ka natuke. Ei ole. Selge. Nagu ei ole, siis ei ole. Vaatame selle reklaami vahele. Vaatame, kas me saame selle asja uuesti tööle. Ja. Nii. Juhu, mõne võtame full screen. Oh. Ja nüüd siis veel sinna minekust, et saatsime 15. jaanuaril on siin näha, on sisse antud avaldus 7 inimese peale, et mäkke minna. Ja seda altpoolt võib-olla ka huvitav vaadata, et India on ju teatavasti vana Briti nii-öelda koloonia, et kõik dokumente oli 13. koopias tuli esitada. Et ei olnud lihtsalt, et saadad e-maili, et me tahame tulla ja siis öeldakse, et ei jää küll tehke viisade tulge kohale, vaid kõik dokumentid tuli saata 13. koopias. Siis meie pool selle nii-öelda sellele organiseerija seal, Rimo Expeditions oli, ja nemad siis saatsid edasi India Mägi ronimis Foundation, see on siis, no ütleme, asutus või mingi siuke asi, et mille siis peamine funksioon oli küsida meie käest raha, aga mitte asju ajada, et asju ajasid ikkagi teised. Ja siis vahepeal siin on näha, et tegime endale erinevad treeningplaanid, et kuidas saada nagu tubliks ja tugevaks, et mäkke minna ja siis töötasime pärast seda jaanuari kuud olega selle nimel, et jõuaks mäkke. Ja juba 4. juunil tuli meile vastus, et jah, et India pool on asja läbi vaadanud ja tundub, et siseministeeriumist on luba olemas, et tohib minna ja võiks välja anda siis mägironimis viisa, mis siis on viisa X, mis tähendab seda, et sellega tohib minna piiri äärde. Ja ju siis juba järgmisel päeval tuli järgmine kiri, kus oli öeldud, et ka on tulnud kaitseministeeriumist luba sinna minna. Ja pärast seda me saatsime ka siis viisataotlused Helsingi saatkonda. Ja? Ja Helsingi saatkonda see viisade andmine ei käi niisama lihtsasti, vaid tuli siia Tallinnasse, tuli India suursaadik Helsingi, Soomes ja Eestis, kes siis isiklikult võttis kogu selle dokumentide pakki enda kätte ja selle jaoks, et neid talle anda. Ta ei tulnud mitte meie pärast siia, vaid oli rahvusvaheline joogapäeveks, kus tuli Tallinnasse Kalevi spordihalli joogaharjutuse ette näitama. Ja siis meil õnnestus temaga kohtuda ja kogu see dokumenti pakk üle anda. Ja välja me lendasime 4. juulil ja viisad saime kätte, mis oli 28. juunil, et noh, üsna napiks läks. Ja lendasimegi siis Lehhi ja Lehhis siis esimene nii-öelda suurem asi oli ikkagi kogu plaan läbi käia uuesti sealpoolse korraldaja, kes lubas meile logistikat kuni mäe alla baaslaagrini. Ehk siis põhimõtteliselt 60 kilomeetrit, et kuidas sinna saada. Et oli variant, et tassime kõike ise seljas, aga siis oli ka variant, et äkki saab kuidagi teistmoodi hobuste kandjate eeslitega, et mis iganes seal võimalik on
ja alati see, et kui sa võtad endale kandid kaasa, tähendab, et noh, neil endale on vaja ka süüa ja juua ja kõike võtta, et siis see ekspeditsioon kohe kasvab, nemad ei, mitte ei kasva ainult selle jäägu, et palju kandjad on, vaid ka, et kandjate toitu peab veel kedagi keegi tassima ja läheb suuremaks. Et kui Andras eelmine nädal siin rääkis, siis tema ekspeditsioonil vist sinna K2 alla oli vist kusagil 250 kandjat, ja hobuseid seal ei olnud. Meil oli 20 hobust ja siis hobused enam kanda ei jäks saanud või saanud õigemini, et oli, läks liustiku peale asja, et siis oli meil 15 kandjat. Et see võib olla ka nagu paneb selle mugavuse nagu paika, et kui ühtedel on kummimadrasid kaasas ja siuksed tugitoolid ja suured telgid ja satelliitsideid, et siis teistel lihtsalt ei jäksa seda sinna tassida. Nii. Ja siis arutasime need plaanid läbi, kõik detailselt, et kaardi pealt, et kuhu ja kuidas ja kohapealselt korraldajad ise olid ka väga nagu huvitatud, et sinna piirkonda minna, kuna seal keegi käinud ei olnud ja teinud ka kõvasti tööd ja siis peamine kaardimaterjal, millega tööd tehti, ei olnud mitte siuksed maakaardi tüüpi kaardid, vaid olid ikkagi Google kaardid. Ja nüüd selle pildi peal on minu jaoks vähemalt nii-öelda minu ekspeditsioonide ajaloos kõige suurem ja tähtsam asi paistab seal taga, on see kui roheline tünn, 200 liitrine tünn, täpselt samasugust nagu olid nõukogude ajal, et bensiinivaadeideks. Ja see oligi bensiinitäis ja see 200 liitrit oli ette nähtud meile siis nii-öelda kütuseks kuni baaslaagrini. Ja seda vaadates siis nagu jõudis pärale, et tegelikult vist on päris nagu siukene tõsine ekspeditsioon, eks? Et kui muidu paned selja kotti paar siukest väikest ballooni, et siis siin on näha ka, et on veel gaasiballoonid rivis ja mida vist ei kasutatud üldse. Ja et siis tekis endal siukene väikene siuke kõhedus, et äkki ongi nagu väga suur ekspeditsioon või raske millegi pärast. Aga noh, hirmul on suured silmad, et samas oli jällegi seina peal oli silt üleval, et kui palju siis meil on nii-öelda inimesi ja varustust nagu eraldatud, et siis on näha, et Eestist on 7 inimest, sinna juurde on siis pandud üks kokk ja staffis on siis kaks sherpat pandud, eks, et noh, tegelikult muidugi oli meil kaks kokka ja meie siis lisaks kahele sherpale oli veel sideofitser, kes oli ka kohalik Ladakhist pärit, Lehilinnast pärit, et tavaliselt seal ekspeditsioonidel, noh, see on kohustus, et peab olema sideofitser kaasas, kes siis vaatab, et sa täidaksid mägedes käimise nõudeid. Ja noh, näiteks need nõuete juurde käib see, et kui on vaja minna äda tegema, siis äda tohib teha ainult sinna kohta, kus on vähemalt 50 sentimeetri sügavune auk kaevatud. Eks? Et kui seda teha nagu mujale, et siis on juba reeglite rikkumine. Ja mis isenest on nagu väga tore, et nad hoolivad oma mägedest ja sinna mingit risu ja sodi ei jäta, eks? Et noh, vastupidi võib näha jällegi, kui keegi on käinud või pilt Aconcagost näiteks või kus on ka väga ranged reeglid, siis siiski mäeserv on nii-öelda täis situtud, eks, et seal seda äda nagu ei ole. Et kõik maetakse ilust ära ja katsutakse puhas hoida. Ja aga see sideofitser siis juhtus meil olema selline, kes mitte ainult ei valvanud meie üle, vaid ka meid väga hoodusti aitas. Igate moodi, kuidas sai, sest ta ise oli noor mees ja mägeronimis huviline või õigemini kohalikus mõistes siis nii-öelda instruktor. Et meesil oli tõimast väga palju kasu. Ja leh ise on siis nii-öelda põhjavei. Põhja-India siis nii-öelda ühe piirkonna pealinn. Piirkond ise on sama suur kui Eesti, aga lehis siis selles pealinnas elab umbes 40 000 elanikud asub 3500 meetri kõrgusel ja siis kui Eestis sinna minna, siis on seal juba kohe hakkab väga paha olla, sellepärast, et seal on õhku palju vähem kui siin. Ja siis me seda nii-öelda organiseerimisaega kasutasimegi siis lehis, et aklimatiseerumiseks. Ja seal on väga hea aklimatiseeruda, et seal on väga lihtne minna kuni 5000 meetri kõrguseni. Et meie käisime 4000 peal. Ja siit on alla näha, et siis ongi terve linn. Vanasti oli lehi põhiline sissetulek või see elatusallikas oli viljakasvatus, kariloomad, tänapäeval seal enam viljapõlde ei olnud majade vahel, vaid oli pigem siis turismi peale kõik üles ehitatud. Et ehitati hotelle ja siis katsuti turismiga äri teha. Mis tundus, et neil ka
väga hästi õnnestub, kuna juba kui mõelda, et Indias endas on miljard elaniku, eks, et siis siseturismist võiks väga hästi ära elada. Eks. Ja noh, siuksed on siis nii-öelda India mõttes nagu täitsa tavalised pildid, eks, et kuna piirkond on budistlik piirkond, siis keegi kellegile nagu pahasti ei ütle, linn oli ka täis koeri, koertest mul väga palju pilte siin ei ole, aga neid seal nii-öelda linnast välja ei aeta. Ja siis päeval on nad kõik magavad või on väga siivsasti käituvad, aga öösiti siis kogunavad kampadesse ja vahest ründavad inimesi. Aga sellegi poolest nendega ei tehta midagi. Siin on näha vana nii-öelda kuningapalee, siis, mis oli siis, kui Ladakh oli iseseisev piirkonda sellel oma kuningas. Enne seda, kui alt tulid siis nii-öelda need hindud üles, eks, ja nende nemad nii-öelda Indiaga liitsid. Ja Ladakhi siis keel on hästi sarnane tiibeti keelega, et on nagu isegi murrak sellest, ja nad saavad üksteisest aru ja elab ka seal väga palju tiibeti põgenike, kellel on sellised väiksed poekesed või turud, kus nad siis müüvad oma käsitöö kaupa. Nii. Ja nüüd me oleme jõudnud sinna maale, et me hakkame mäkke minema. Pildid on küll, vaatame niimoodi, jah. Et räägime veel lehist. Ja siis kuningapalee üleval on tempele. Kompa, ja võiks see nii suuremeks, et kus siis ka meie käisime ja siis mis me seal tegime, et siin on taga näha meie sideofitser, kes oli ka meile hingekarjase eest, et kes siis ütles, et enne mäkke minekut me kindlasti peame kõiki tema kombeid nagu täitma, mida ta ütles, et ta ise väga varmalt ei täida, aga siiski, et käisime, mediteerisime ja siis arutasime erinevaid siuksed budistlike rituaale. See on siis vaade ülevalt nüüd Lehi linnale teisele poole, kus on moslemi linna osa, et seal nagu puid ei kasva, aga need puud on ka kõik sinna istutatud, eks, et nad ei kasva nagu looduslikult, et mägedest, kui tuleb liustiku vesi, et sellega neid kastetakse, et seal pool, kus on muhameeldest linna osa, et seal pool liustiku ei ole, et neil on veega kehvem. Siin on siis huvitama võibolla, kes on käinud ka enne ise Lehis ja roninud, siin on Stokangri teisel pool, mis on 6100 meetri kõrguna mägi, nii-öelda trekkingu mägi, ja kui me seal elasime hotellis, siis hotelli peremehe sõbra poeg oli ka seal, kes pidi minema sügisel sinna selle Stokangri otsa, tema oli siis 7-aastane. Kui isa käes ei küsitud, et ega see liiga vara ei ole või et kuidagi liiga raske, siis mis mitte mingil juhul, et küll mu poeg saab sellega hakkama. Et noh, see on siis nii-öelda üks elatusviis, et kuna isa oli ka ise kiid, et siis juba hakata väikses peale õpetama, et kuidas hakkama saada. See pilt on huvitav sellepärast, et see on nüüd nii-öelda selles kuningapalees. Siin on näha, et kuidas need katused on ehitatud, et vahelagedena ja toestusena kasutati siis pajuvitsasid. Ja sinna siis nii-öelda asukohta need tundusid, et on nagu kõige õigem materjal tuhandete aastate jooksul läbi proovitud, et peavad vastu maa värinale, et siin pajuvitsad oma vahel hakkavad kuidagi liikuma niimoodi, et see maja vajub kokku, aga absorbeerib selle maavärina ära, kui midagi on. Eks. Ja ehitati see palee oli 9-kordne ja siis oligi tehtud niimoodi pajuvitsadest. Ja et need pajuvitsadest saada, siis lõigati pajupuul latv maha ja siis vitsad otse kasvasid. Et see oli terve nii-öelda eradit tööstus. Kuigi uued majad ehitati, siis nii-öelda juba võiks olla ka meile tuntud meetodil, et betoonsambad ja siis sinna vahele, siis mis sinna pannakse küprokit ja telliskive. Maakohtades ehitus käis nii-öelda vanemal meetodil, et olidki laevati lihtsalt tellismüüre üles. Veel üks Lehi vaatamisväärsus, stuupa, mis siis on ka pühendatud nende jumalatele seal. Sinna me ei jõunudki vist välja arvatud Laurid, ja, kes kõitsid mootorratastega sinna pärast tagasi tulles. Aga meie sinna ei jõudnud, nad ise veel väga uhked selle üle. Tegemist ei ole mitte mingisuguse antiikse vaatamisväärsusega, vaid on üsna uus ehitiseks. Et vist on paarkümmend aastat vana, et no, ja nendes
sees ka nagu midagi erilist vaadata ei ole, aga kaugelt paistis väga ilus. Nüüd minek Lehist meie matka algusesse oli autosõit ja autodega sõita on seal nii, et kui te näete siin ühel pool või isegi vastu tuleb, on kõik on taksod. Et seal on lubatud ainult siis minna kohaliku taksoga või rentida kohaliku mootorratast või siis sõidavad sõjaväelased. Et teed ehitabki seal sõjavägi, et jõuda sinna Pakistani piiriäärde ja pakistanlasi pomitada. Eks? Et siin tuivad teed korras, aga et on tehtud niimoodi, et oleks kohalikel inimestel oleks tööd. Sellise on see periood on umbes 3 kuud, kus autoga saab nagu vabalt üle sõita ja turistid käivad. Et siis on nagu keelatud muu transport kui kohalik transport. Ja tee läheb üle Kardungla kuru, mis siis ametlikult on 5600 meetri kõrgune, aga tegelikult on 5300 meetri kõrgune. Ja see kui nüüd panna nagu perspektiivis 5300 meetrit on sama kõrge kui Elbrusel siis kahe tipu vaheline see sadul, eks. Ja sealt sõidad autod üle. Ja 5600 siis oleks juba Elbruse tipp tegelikult, et nii-öelda Euroopa kõige kõrgem kuru, võiks öelda. Aga siin ta on siis tavaline autotee. Aga ta ei ole kõige kõrgem nii-öelda autotee, mis on Indes. Et seal on ka kõrgemad kurusid. Ja igale poole siis pannakse palvelippusid. Ja seal alla ei ole mingi sikkune suvaline onn, vaid on ikkagi jällegi üks tempel, kuhu siis meie sideofficer Stansing meid sisse viis. Ja muidugi enne seda, kui me sinna sisse läksime, siis kästi meil ka endal palvelipud sinna panna, et siis tuul puhuks need palvekirjad õhku ja meil mägedes hästi läheks. Ja need palvelippe me ikka igale poole riputasime ja tundub, et läkski hästi. Ja siis siin on Priit Simpson näitab ette seda harjutust, mida siis tuleb mitu korda päevas teha. Eks, et. Ja Stansing lohutas meid, et noh, isegi kui te ei usu või ei saa aru, et mille jaoks vajalik on, siis mõelge seda, et see on selline hea kehaline harjutus, et iga hommik, et oled püsti, siis heidad pikali ja niimoodi teed 3 korda, et saad vähemalt vere käima, et tasub teha. Ja arvas, et sellepärast on ka paljudel vanematel inimestel nagu tervis hea, et mitu korda nädalas seda harjutust teevad, eks? Või nädalas, et päevas. Aga noh, tõenäoliselt see ei vasta tõele, sellepärast, et kohalikud inimesed ikkagi, sellised kontoritööd neil väga ei ole, eks? Et kõik tööd ja tegemised käivad ikkagi püsti jalu. Siin on siis näha, see ei ole sõjave osa, vaid on lihtsalt teetöölised toodud siis nii-öelda lauskmaalt väljaspoolt Ladakhi sisse, hindud, kes labidatega parandavad teed. Ja see tee parandus seal tundus, et on üsna siukene keeruline tegevus. Koostatud grupipilt siis kurul ja edasi juba jätame siit paarkümmend kilometrit vahele ja hakkame jõudma nii-öelda meie lõpppunkti, autosõidu lõpppunkti, kus on lähevad ees hobused, kes olid spetsiaalselt meie jaoks tellitud ja kohale aetud vist mitme erineva küla pealt. Nende hobuste siis nii-öelda igapäevane funksioon, meie olime nii-öelda ekstra, on siis kas sõjaväele asjade tassimine kusagile või siis fekaalivedu. Et seal on väga lihtne, et põllupinda on väga vähe ja kõik, mis on haritav, sinna siis pannakse kõik peale, mis siis tuleb kas loomade või inimeste seest välja. Et seal nagu sellist vahetegu ei tehta, nagu meil Eestis, et pannakse kas ainult virtsa või mingid lehmasõnnikud põllu peale, et seal kõik inimese sõnnik läheb ka põllu peale. Ja siin on veel üks huvitav asi, muidu tõenud täitsa selline mõtetu pilt, et valge auto ja 2 meest, eks? Aga on sellised põõsad on kõrval. No, algus tundus nagu veider, et mis kuivad põõsad seal on. Aga siis nii-öelda seal Rongto külas, et siis saime aru, et küsisime ka, et mis pagan see on nende põõsastega, sest see on neil aed on lihtsalt siuke. Et noh, ei ole mõtet mingid muud aeda ehitada, et panakse siukene teravate okastega siukesed oksarisu unnikusse, mida siis saab lahti tõsta sealt, kus vaja on, aga sealt nagu loomad läbi ei lähe. Et väga siukene, võiks öelda, geniaalne mõte aia ehituses. Ja tuuldada ka ära ei puhu, et on piisavalt raske. Et muidu, kuna rohelist on vähe, siis oli oht, et kui sa enda kapsamaale siukest aeda ümberi teed, siis lehmad lihtsalt söövad ära selle või hobused.
siin on nüüd näha, et mingid mugavused meil olid baaslaagris. Siuke telk ja laud ja isegi üks õlu on laua peal. Aga see on seal sellepärast, et auto sinna tõi, eks? Et edasi me enam õlut juua ei saanud, et oli selle naljaga lõpp, kuniks tagasi jõudsime. Ja et seda, et meile siis nagu baaslaagris head ja paremat pakkuda, pidid ikkagi kaks kokka vaeva nägema. Ja meil oligi kaasas kaks kokka, üks kokk oli nii-öelda sinna maani, kuhu lähevad hobused, ja teine kokk oli siis sealt maalt edasi sinna, kui me jõuame mäe alla baaslaagrisse. Neil, mille järgi neid nagu eristati, ma ei tea, tõenäoliselt ühel olid mingid tehnilised oskused ja teisel ei olnud, või siis Santa Pierre või. See on natuke naljakas nimi, eks, kui mõelda, et püha õlu või võiks olla. Et siis tal oli üsna ümar poiss, et äkki tal ei olnud küll see tahtmist nagu kaugemale kõndida. Ja tavaliselt, kui ekspeditsioonile minnakse, eriti siuks kaugemale asustamata piirkonda, siis Eestis juba mõeldakse, et me teeme endale, võtame siuks kotid, mis igal juhul nagu katki ei lähe, aga seal nagu vahet ei ole, et mis kotid teil on. Me paneme sinna enda ümbriskotidele ümber, et kindlasti, et ei läheks varustuskaotsi ja kliendid ja asjad katki ei läheks. Ja siis ühel hobusele pandi peale kaks kotti, mõlemad võisid olla siis kuni 30 kilo, et 60 kilo oleks hobusele selga ja see oli päris siukene peen kaalumine, et asjad saada niimoodi parlanksi. Ja siis osad hobused, kellel ei vedanud, et siis neile pandi selga metallkastid, köögi varustuse ja munadega ja siis tagapool siin on näha ka on siuksed tavalised bensiinikanistrid, bensiini täis. Ja alt ülesminek oli, alguses oli väga meeldiv, eks, et odra põllud, et nende kasvatatav vili on oder, peamiselt paplipuud ja pajupuud, eks, et ümberringi, et tundus nagu siuke ilus minek, aga see sai õige pea otsa ja hakkas tõus siis mööda mäe nõlva. Siin on küll vähe näha, aga põhimõtteliselt on siin näha, et siin siis suve karjamaadele minekuks on siis ehitatud siuke töö ka tee läbi sajandeid, et mõnes kohas oli siukene kivimüür oli kohe siukene 10 meetrit kõrge, eks, et seda nad siis ehitsid ja hooldasid ja alguses oli päris hea minek ja siin all on siis ka näha, et kus on nende küla, eks. Igal võimalikul juhul nii nagu ikkagi ette oli nähtud, tuli ehitada mõni siuke stuupa või panna palvelipp üles. Et sellele kaks aspekti nagu minu jaoks, eks, et üks on nagu üle tore on vaadata, et kuidas siuksed värvilised lipud lehvivad ja annab siuksele mäele koloriiti ja romantikat juurde. Aga teistpidi oli jälle see, et ega see, kui see palvelipp katki läks või ära kulus, ega seda keegi minema ei viinud, siis pandi lihtsalt uus asemele, eks, et see nii kui üks kui tuul puhusta jõkke ja siis jõgi viis kusagile alla merre India ookeanesse lõpuks, eks, et siis saadi tast lahti, et eks ta on niimoodi kahe otsaga asi. Aga mis me selle kohta üle öelda saime? Oli ka siuksed nii-öelda romantilisemaid hetkeid, et mis taim see täpselt on, ma ei tea, aga tõenäoliselt see on see sama põõsas, mis on väga okkaline ja kasutatakse aiaks. Ja siin on siis näha, Rongto orus on ka üks kompa või tempel, kus siis pidavad elama ka munk kogu aeg sees, aga siis kui meie sinna läksime, selle munka muidugi ei olnud, et oli ära läinud. Ja tõenäoliselt oli ära läinud sellepärast, et just sellel ajal, kui meie seal olime, eks, et siis lehis või lehi külje ajal elab suviti Dalai Lama, ta ei saa all Indias elada, seal liiga palav, et seda tuleb mägedesse talveks. Ja siis ta pidas seal loenguid, et tõenäoliselt siis ümberkaudsed nii-öelda usklikumad inimesed läksid alla ja teda kuulama. Ja siis on siis ka siuke kompa või sisevaade, et ega seal midagi selles mõttes nii-öelda hiilgavat ei olnud nendes mägede omades, eks, et siuksed vanad ja tahmased, et kuna põletetakse kogu aeg erinevaid seal kas viirukeid või lampe, eks, et siis nad on siuks mustaks läinud, nagu siuksed rehe ooned, eks, ega võibolla, jah. Aga oma kohustuslikud need harjutused me tegime ikkagi ära, eks, et stansing meie peal pahane ei oleks ja aitaks meid ilusti.
Ja alguses, kui me üles läksime, siis me panime ees minema ja hobused tulid pärast hiljem järgi. Siin on hobused jõudnud meile järgi, on esimese päeva lõpus ja kus me oleme siis jõudnud nii-öelda suve, isegi mitte karjamaadel, vaid kus suvel karjused elasid. Ja seal oli selline süsteem, et all on terve küla ja siis üleval loomi karjatasid kaks inimest ja siis nad karjatasid siis vastavalt sellele, et kui palju kellegi loomi on, et kõik loomad viidi kokku ja kui sul oli rohkem loomi, siis pidid sina rohkem päevi mäes loomi karjatama ja kui oli vähem, siis vähem päevi. Ja kõikide loomad olid ära märgistatud, et kaotsi ei läheks või ära ei söödaks vahepeal. Ja oli ka nii-öelda moodsa aja reeglid, et siis kes ise ei tahtnud karjatada, et siis maksis lihtsalt karjusele selle eest. Ja nad, et seal oli üks mees ja naine, see jäigi aru saamatuks, kas nad on eraldi või koos, vist olid eraldi. Aga ja seda vaheldumisi päeviti käisid ja iga päev käisid umbes 20 kilometrit jala üles mäkke. Sellist rasket teed mööda üles alla. Et hästi vastupidavad inimesed selles mõttes, et meile kindlasti andsid silmad ette nii-öelda lääne alpinistidele, kes mõtlesid, et on kõvad mehed, aga seal saime aru, et see treenitus on ikkagi üsna kehva. Aha. Siukestes majades nad siis elasid erinevates. Hobused muidugi pärast päevatööd olid seljad sügelesid ja eks me natuke tundsime niimoodi piinlikust ka, et meil olid seal igal pool telgid ja toidud tehti alguses ja kõik, et ei ole harjunud nagu sellega lihtsalt, et oled lihtsalt selline maksev klient. Ja siin üks koer. Koeraga on meil ka selline tekis lähedasem suhe koeraga nii-öelda, et ta tuli meiega baaslaagrisse kaasa ja elas kogu selle aja seal baaslaagris, kui me olime mäes. Siis tal vist anti nagu kodusi tahetud süüa anda. Ja siis ta olid ka halvad kombed küljes, et siis sai kere peale kogu aega, siis vaatas, et meiega on nagu parem kaasa tulla. Ja oligi terve see, mis ta olime 3-4 nädalat seal, et siis ta elas hoopis meie juures. Siin on lagunenud stuupad. Et stuupad oli siis sisse pandi siia kas vilja või mingit sellised asju. Nii-öelda andideks ja siis pidavad head õnne tooma. Kui vanad need olid, siis seda ei oska täpselt öelda. Ja siin on siis näha, et lisaks karjapidamisele nad pidasid ka põldu, et siin on tavaliselt nii-öelda põllupidamise vahendideks, et see elu seal on ikkagi üsna siukene maalähedane, võiks öelda selle kohta eesti keelesest. Ja siis selle see nii-öelda terve elamu, mida te siin näete, et see ei ole lihtsalt nagu kivihunnik. See sama naisterahvas on selle majakatusel. Ja majakatusel tuli sellepärast, et seal majakatusel kuivatati puid ja siis need puid tuli üle alla tooma, et meile siis teed keeta. Ja et lisaks sellele, et sa pead veel loomi karjatama, siis sa pead ka naisterahvana iga päev majakatusele ronima, et lõkete ja esiteks sa pead need puud sinna viima ja siis alla tooma. Elusloodust meil väga palju näha ei õnnestunud, et mõned linnud olid siin seal, aga siis ongi samas, et sisse minekul olid meil juba sellised ronimata tipud olid seal kõrval. Et kui me pean nagu pausi pidama, siis tuleb öelda, et mul on väga palju pilte. ja. Ja see on nagu teise päeva õhtu. Me olime muidugi äksi teis, et lähme kiiresti ülesse, aga me ka olime teinud endale spetsiaalselt nagu kergemat seljakotideks, et mitte alguses ära väsitada. Ja siin on siis näha, et on meie telgid ja siis on hobuse ja karjuse telk on seal samas kõrval. See telk on tõenäoliselt täpselt samasugune nagu viimased 1000 aastat olnud. Materjal on võibolla teine, aga muidu on täpselt samasugune. Ja neil ei olnud üldse mingit magamismatte ega midagi kaasas, et need samad vildid või mis need hobuse selga panid, et nende viskasid sinna maha ja siis nende peal magasid ja osa olid all ja osad olid peal ja olid väga õnnelikud. Nad siukest hetke, kus nad nagu ei oleks nagu rõõmsad ja naeratanud seda ja nagu ei näinud. Küll ei saa seda öelda meie kandjate kohta, kes olid nagu teist tõugu, eks. Ja mis loom see on? Seda käib mingisugune sisalik salamander, mis iganes, siuke. Aga need olid väga julged, et see ei ole nagu üldse kaugel tehtud pilt, et vist on mingi 1,5 meetrit äkki.
uudistasid. Ja siis on ka, jah, teisipäeva õhtuks jõudisid meile kandjad järgi, kes selle maa, mis meie läbisime ühe päevaga, kahe päevaga, läbisid nemad ühe päevaga. Aga noh, alguses olid neil, olid kotid kergemad, neil oli põhimõtteliselt ainult enda varustus kaasas ja mõnel üksikul oli seljas siis 20-liitrine bensiinikanister. Ja nagu näha, siis ka nii-öelda Nepaali inimestel ei ole edevus võõraseks, et need nii-öelda pilte ja selfisid nad tegid ikka ohtrasti, sest nende, ka nende jaoks oli see enamikul oli esmakordselt ekspeditsioonil viibida. Et nad olid siis pärit Nepaalist ja töötasid Indias suvel. Peamiselt olid nad õunakorjajad. Manalis ja seal piirkonnas on hästi suured õunaistadmused, et seal nad korjasid õunu. Aga oli ka üks, kes töötas tsirkuse mehanismide remontija oli. Üks mees oli kanepikorjaja. See, millest siis nagu suhtsitakse ja hakkab hea olla, eks. Sellist kanepid. Ja tema korjas siis niimoodi, et võttis endal keha paljaks ja jooksis läbi kanepi põllu. Ja siis see kleepus tema külge, siis korjati tema siis higise keha küljest need kanepi õied kokku ja pakendati ja siis müüakse siis Indias maha, eks, et saaks pilve tõmmata. Ja üks poiss siis oli läinud ülikooli ja ema isa maksid tal ülikooli kinni, eks ta oli ära põgenenud, et see õppimine tundus kohutavalt vastik tema jaoks ja tuli meiega mägedesse ja siis tagasi tulles siis ütles ühel meie Sherpale, et ta vist ikka läheb ülikooli tagasi, et see töö ei ole tema jaoks. Et siis nagu tundus, et me vähemalt midagi head oleme kogu selle reisiga teinud, et keegi saab aru, et haridusest võiks olla kasu, eks, et sa ei pea olema valgele inimesele seljakoti tassi ja kogu ülejäänud elu. Eks. Noh, loomulikult kogu sisse minnes kõik need noh, mäed olid väga siuksed imposantsed, et aga noh, mis nende eripära oli siis mägedel see, et ei olnud monoliitne graniit, vaid oligi tunduvad küll suured ja tugevad mäed, aga hästi, hästi pudedad olid. Et seal ronimine selles mõttes võib olla nagu ohtlikum kui näiteks Alpides või Euroopas mojal, eks, et tundus siuke suhteliselt raske peaks olema nagu julgestust panna. Ja siin me nägime siis jälle ühte siukest torni, mis oli ehitatud, eks. Ja pärast seal all tuli välja, et see sama mees, kes seal kitsede keskel oli, et tema, kui ta poiss oli, siis ta oli vanaisega koos selle torni ehitanud. Ja siis küsid, miks te tegite? Siis nad ei teinud seda sellepärast, et see oleks mingisugune usu, mingi sümbol või asi. Et sa tuled sinna üles ja Karjamaale loomadeks, see oli päev läbi igav ja siis sa lihtsalt ehitad torni, eks. Et see oli see põhjendus, miks nad selle tegid. Ja need olid seal vist kolm tükki kõrvuti. Ja ongi, olemegi jõudnud nii-öelda esimesse baaslaagrisse, et on 20 kilometrit läbitud juba kogu matkast. Ja siin siis on näha, et enam vähem see sama kraam tuli sinna ülesse kaasa, mis me seal all autode pealt ära tuli. Ja see oli siis võimalik, kuna sinna maani tulid hobused välja. Ja need hobused, see viimane ots, kus hobused tulid, oli küll siukene, et noh, Eestis elades sai kujuta ette, et tolu hobune võiks siuksest nõlvast üles minna ja tõenäoliselt ei lähegi, et seal on nagu eraldi tõug selle jaoks, et oli väga keeruline nõlv, isegi endal oli nagu kehva minna, kuidas hobune, no võibolla ta on lihtsam, et ta on neli jalga, eks, et saab üles, aga samas oli 60 kilo raskust, eks, seljas. Ja noh, baaslaagris meid toideti suhtes hästi, pitsat saime, siukest, et jõudsime kohale ja noh, see võtab nagu asutades nagu tumaks, et siukest nagu Ja ei olnud nii, et oleks mingi kaasa, meil pakuti ka hamburgereid ja erinevad saiakesi ja need, kõik need küpsetati seal koha peal kuidagi. Ühtiga ahju seal ei olnud, et tõenäoliselt mingi kuuma plaadi peal või potis, et see tundus nagu täitsa nagu, ja, et kokk Santa Pierre oli võimas mees. Siin on näha, et millist varustust, Rimo Expeditions või siis õigemini meie, pidime kõiki kandjaid varustama, ja Ja siis enamik varustusest oli siis vanade ekspeditsioonide ülejäänud varustus, saapad, kassid. Ükski kandjatest ennem kunagi ei olnud kasside või jääraudadega kõndinud, et noh, nüüd nad isegi pigem nagu eelistasid ilma käia, et mitte õnnetus, noh, kartsid, et juhtub õnnetus. Ja aga muidu täitsa siuksed tavalised poisid,
mängivad turakat, kui on nagu igav ja noh, siin võib-olla üks huvitav lugu, mille kohta pilt ei ole ja ka üks filmi ka ei ole, et nende kandjad, meil tuli 15 kandjat kaasa, kes pidid meil aitama baaslaagrisse, päris baaslaagrisse minna mäe juurde ja siis hakkama selle esimese ja teise baaslaagri vahet käima ja meile siis nii-öelda süüa juurde tooma, kui meil vaja on. Ja, no, oli planeeritud nii, et on vaja, eks? Me saame seal kauem olla ja erinevaid tippe teha. Ma sellest ei tulnud midagi välja, kuna see minek oli siin liiga raske. Ja siis 15. kuus jäid haigeks enne kui me saime ära minna. Osa jäid juba enne maigeks, osa jäid siis nagu esimesel mineku päeval haigeks ja pöördusid tagasi, et siis me jäime 9 tükki, need jäime alles ja tänu sellele saime ka vähem varustus kaasa võtta. Aga mis see huvitav oli siis, et ühel öösel siis, kui me olime seal baaslaagris, läks ühele kandjale, läks paha vaim sisse. See paha vaim siis läks niimoodi sisse, et teised otsitati kinni, ta röökis ja ajas see suust vahtu välja ja täpselt nagu ei olnud teha, et nad kõik jooksid segaduses edasi tagasi, tuled vilkusid, no meie oleme telkis, noh, tuleb juba tõesti hirm peale, et noh, ei tea ka, vaadatakselt võõrad mehed natuke tumeda jumega, et võtad nagu kirkast nagu kõvemini kinni, et mis värk on ja siis noh, järgmine päev rääksime ka, et seal sideofitseriga, et kui siin ikka nagu need pahased vaime hakkab nagu palju sisse tulema, et siis kõik need mehed, kelle paha vaim sisse tuleb, et palun saada mäest alla lihtsalt, et meil ei ole üks jama vaja, et keegi jookseb ringi kirka käes ja paha vaim on sees, et kes teab, millega see lõpeb. Aga siis ta läkski ära, et ma ei tea, kas see oli nagu ettekäene või ta lihtsalt oligi mingi mees, kes ei tahtnud käia. Siis selle pildi juures ma pidin rääkima seda, et me tegime ka seal koha peal, kui jõudsime baaslaagrisse, et osad puhkasid, siis teised läksid nagu teed ette vaatama, et kuhu minna, et siis osa varustust juba viisime nii-öelda liustiku peale vedelema ööseks. Et kuna seal nagu kedagi ei käi, siis võib need asju sinna lahket jätta. Ja siis ongi mineku päev juba, kui on nii-öelda päris mäkke minek, et siis on esimene kriisimoment meie ekspeditsioonil, kus siis tulebki välja, et 12 läks meid kandjaid baaslaagrist välja ja selle koha peal siis 3 tükki läks veel tagasi, et neile anti ka natuke hapniku nuusutada juurde ja siis nad läksid alla tagasi, et nende jõud rauges. Ja siia jäid ka maha, et siin all on näha, et siin on üks kollane köiaunnik, et mis olid meil kõik mõeldud, et sinna kuru peale, millest ma pidi üle minema 6000 meetrine kuru, et ühele poole ja teisele poole jätta sellised tugiköied, et need jäid kõik maha ja sinna neid nagu jätta ei saanud siis ja siis tänu sellele ei saanud seda edasi tagasi enam käia. Niimoodi pidevalt. Ja, aga ega siis midagi, et siis me võtsime ise ka rohkem varustus selga ja läksime edasi. Ja siin taga ongi näha üks mägi, mis oli üks välja valitutest kuuest, kuhu me mõtlesime, et võiks minna ja kus pärast need inglased otsas keesid. Noh, kui kodus olles mõtled, et oleks võinud ikka ise ära käia tühjasest tülist, et siis oleks kaks mäge olnud, aga ei olnud midagi. Ja noh, see koht oli veel nagu tuntud, et siin oli ennem ka ekspeditsioone käinud ja mõned ka nendest nii-öelda meie saatjatest olid siin ennem käinud sõrpadest. Ja, et vaated kagu Shukpa Kungshang riustikult. Ja siin on siis juba Euroopas on kaks fanaatikud, üks on minu Sveitsis ja teine on Austrias või on ta Saksamaal, kes siis saadab talle pilte, ütled, et sellest kohast on tehtud pilt, siukeses positsioonilt, siis ta paneb paika, et kui kõrge mägi seal on ja mis, ja siis ta vaatab seda nii-öelda NATO satelliitide pealt, et või NASA satelliitide pealt, et kus ja mis, ja siis nad kaardistavad nii-öelda mägesid ja nende tegelike kõrgusi. Ja nad ise ei käigi mägedes üldse, vaid nende ongi, noh, huvi on lihtsalt mägede kaardistamine. Ja siis me nendega olime, suhtlesime ennem ja pärast ja siin on näha, et üks mees on siis juba nagu kõikidele tippudele kõrgusede nimed juurde pandud. Siin on üks mägi Arangras Kangri ja siin otsas käis Chris Ponnington, kui keegi teab, eks kuulus inglise alpinist, kes oma teenetes sai ka sööri tiitli, tegid sinna esmatõusu. See ei oldki nii väga ammu, vist oli 20 aastat tagasi umbes ja siis erinevalt
erinevad tipud. Ja need, millel nime juures ei ole, et need on siis kõigile, kellel on kodus igav, võib minna seal esimest korda ära käia, eks, et käimata tipud. Kolmas matkapäev, 11 kilomeetrit liustikuist oli enam vähem. Et, tähendab, see on teise matkapäeva lõpp, ja, et siin me istusime juba maha, et kui meil see tüli, või mitte tüli, vaid kriis oli olnud selle koha peal siin, kus läksid kandjad tagasi, siis me jõudsime kõndida siia maani ja siis noh, siin taga on näha ka väiksed mustad täpikesed, et enam meile järgi ei jõutud. Et siia me panime laagri üles ja jäime siia veuseks laagrisse, et noh, muidu läheb vahe meie ja kandjate vahel liiga suureks ja siis sellest ei tule ka midagi head. Ja isenest see võis isegi väga hea meile olla, et me siis me ei kõndinud liiga kiiresti, liiga kaugele ja liiga kõrgele ja me saime rahulikult organismise jaoks aklimatiseeruda ja tõenäoliselt see oli meile isegi kasuks. Ja võt, selles laagris siis pidasin mina sünnipäeva. Mm-hmm. See on toalett, see on nii-öelda 50 cm sügavune, et sai ära märkistatud. Ja edasi meie teekond läksid vahelt ja siin on 6000 meetrit kuru, mis siis sai ka esmakordselt ületatud ja selle kuru nimeks sai ka siis Estonia kuru. Tõus kurule, tõusime natuke kõrgemale ja siis juba laskume alla, et umbes selle koha pealt siis teisele poole minna. Ja siin pool see Purduka liustik on siis juba liustik, kus inimese jalg varem käinud ei olnud. Ja no, kuigi see lumenõlv paistab juba ilus, siis on näha, et siin on auku võimalik vajuda. Et ilma kõieta ei olnud tore, aga samas ka ei olnud nagu midagi väga siukest ohtlikku. Erinevad vaated siis Eesti kurule. Lauri Stern rõõmsalt laskumas siin kusagile. Ja ikkagi kui esimest korda kuru peal oled, siis tuleb panna palvelipud üles. Ja seda me tegime. Ja need lipud vähemalt nii kaua seal olid, kui me tagasi tulime samas koha pealt. Seda on näha laskumist alla. Et see köis läks umbes 150 meetrit oli see alla. Ja noh, mis siis oli iseloomulik, et siin see paljas külg on nii-öelda lõunakülg ja teine külg on põhjakülg, et ja tuuled valdavad siit poolt, et siin olid karniisid ja praod ja lumine oli siit poolt, et vaated nii-öelda põhja poolt lõuna poole on tunduvalt ilusamad kui lõuna poolt põhja poole. Et see on nüüd kuru põhjanõlv. Ja siin meil juhtus ka väike eksess, võiks öelda selle kohta, jama eesti keeles, et siukene tühine pragu oli siin all, et aga kudagi ei olnud, kuna sealt, need pragused oli mitu tükki ja kandjad laskusid sealt alla ilma seljakotideta, eks? Noh, kuna nad ei olnud üldse enam kunagi enne mägedes käinud ja nende jaoks siis nad põhimõtteliselt hoidsid köiest lihtsalt käega kinni ja laskusid sealt alla. Meie tulime seljakottide ja laskumise vahendiga, eks? Ja siis vahepeal astusid sinna mingitesse pragudesse sisse, said sealt üle ja noh, tundus ebameeldiv, aga siis kandjate kotid lasti pärast järgi ja siis 9 kotist 4 tükki lasti siia praku sisse kogemata ja siis sellega pärast meie väga palju ei ennanud, aga need, kes lasid need sinna sisse, ehk see sideofitser, siis tema ronis sinna järgi, et ta ütles, et seal umbes 15 meetri sügavusel seal täitsa all, et noh, kui ta sinna läks, et meil siin serva peal, siis ta ka noh, vaevu kuulsid, et mis ta räägib. Ja kole külm oli seal ka, sest noh, ikkagi seal jää vahel on külm. Aga me saame kõik asjad kätte, selles mõttes läks nagu väga õnnelikult. Ja siit ongi siis näha, et noh, me seda alla sõitsime siit, siia kotid kusagile kukkusid ja siin on meil siis laagrikoht, oli vist kusagil siin, ja et kui noh, mõte oli see, et tuleme üle kuru ja lähme kohe edasi allapoole, kus pidid olema väiksed järvekesed ja sealt siis juba järgmine päev baaslaagrisse, et siis sellest ei tule midagi välja, et jäime siin nagu seisma. Aga õnneks kogu see mineku periood oli liustik, oli hästi tugev.
et siin peal nagu siin üleval ka oli niimoodi, et võis nagu noh, põhimõtteliselt sisse ei vajunud on näha, siin joosu seisab täitsa lume peal ja oli siuke kõva. Tagasi tulles oli see kõik oli nagu muutunud, eriti teisel pool kuru, et oli kõvasti lund juurde sadanud ja lume sillad, et pehmeks läinud, oli palju ebameeldav käia. Aga minnes oli selles mõttes nagu väga mugav. Ja kehvaks läks alles, ja noh, siin on võibolla ongi juba kehvem koht, et kus juba tekisid pragusid ja hakkas lumi pehmeks minema. Aga pärast siis, kui me saime jällegi siia nii-öelda liustiku, mis võiks öelda, keskmoreenile, et siin peal oli jällegi hea ludinal käia. Muidugi alguses me tulime niimoodi väga ilusti mõõda seda moreeni, aga jah, minnes me ikkagi, me läksime siit otsa, et siit saab ju kiiremini, eks? Ja seal siis oli siukene liustik üles alla ja käia tegelikult oli ebameeldiv ja tõenäoliselt me ei saanud kiiremini, et tõenäoliselt kulutasime rohkem energiat ja rohkem aega, eks? Ja siis noh, muidugi siuksed vaated, mille pärast vist siis ongi peale selle, et saaks tõusma sinna mitte käidud tippu, et siis on teine asi on see, et saab ka siuksed liustike vaadata, et mis nagu ongi voolavad nagu jõed mäest alla. Ja noh, siinki arutasime oma vahel, et seal kõrval oli ka üks käimata tipp, et kaardi pealt vaadates just kui, et noh, krõbistame mööda liustiku üles ja käime seal tipus ära, et kui koha peal oled, siis seda momenti nagu, et sealt üles krõbistada nagu ei ole, et siis peaks servast hiilima niimoodi vaikselt, et ei oleks kehva. Ja siin me oleme jõudnud oma baaslaagrisse. Ma tea, kas ma teen pausi või ei tee? Teeme muusikat, jah. Vaatan, et mingi põnevam pilt. Ei ole. Taustaks jätta. No jätame selle. Koka koos leivateol. Kokk leivateol. Thank you.
jube lühike lugu oli, jah. Aga jah, olen paar pilt tagasi. Kui me Paas Aagris jõudsime, siis muidugi tahtsime kohe Eesti lippu püsti panna. Ehitsen omast arust ka sinna sellise tuuri ja panime künka peale Eesti lippu üles. Eks. Ja siis nagu natukse aja pärast hakkasid mingid mehed hakkasid kuskil mujal midagi muud ehitama. Ja siis me sõime, nagu näha siin kokk teeb. Ei oli kokk, tema oli üks šerpadest meil kaasas. Aga küpsetas ka leiba, siin all on näha on siis nii-öelda survepott, et enamik toitu, mis kõik keedeti, tehti survepotti sees. Et seal saab kiiremini ja paremini. Mm. Nii, ja. Ja siis on siis näha, et kuidas leibasid rullitakse. Et alguses rulliti pudeliga, aga siis või selle topsiga, aga pärast oli labida varas oli kõige parem selleks. Aga rulli ajal on siis pandud ninna need tropid, et tatti kukuks siia peale, et nohu on. Aga õnneks need pärast muidugi chapaatid nagu praeti läbi, et kellegil kõhuvad aeda hulnud. Ja siin siis on, teeme tutvust, siis on meil kaasas enne hapnikabaloon, mis pidi kaasas olema millegi pärast, ma ei tea, mille pärast, see oli väga raske. Ja keegi need pidi selle sinna üles tassima, et siis vaatame, et kuidas siit õhku kätte saaks. Ja telgielu siis nagu telgielu ikka, et siukene natuke kitsas, aga täitsa mõnus. Ja siis on niiks nagu näha, et mida siis mägede õhk mehega teeb, on ju, et kui muidu on siukene kõhna näoga mees, joosu, et siis omikuks lööb ilusti siukseks pundunuks üles, et see koht, kus meil Paas laager oli, see oli sama kõrge kui siis Mont Blanki tipp, et 4800, et aga noh, pärast läks muidugi paremaks. Ja noh, see oli nüüd siis see, millega said hakkama siis kohalikud mehed, ainu. Et kui minu kiviunniku oli selle ennem näha, et siis nemad tegid sellise. Ja siis loomulikult viidi läbi tseremoonia, pandi kirka sinna, et kirkale õnnistust ja siis süüa ja visati õhku siis seda odra terasid ja odra jahu, eks. Ja ilmtingimata palveliput peab panema kolme suunda. Kas need suunad ka õiged olid, seda me ei tea, aga nii pidi panema. Ja siis on kogu meie nii-öelda see seltskond, kes sinna Paas Aagris edasi jõudis. Ja siin ka siis on, paistab siis budistide lipp, eks, et see ei olegi ühegi riigi lipp, aga on see budismi lipp. Ja aga siis meie ühe sponsori lipp ja Eesti lipp, eks. Ja see oli enam-vähem kogu loodus, mis meil Paas Aagris oli. Mõne koha peal oli need mõned põõsad ja samblohunnikud olid suuremad. Ja kui oli näha loomade jälgi, aga kuna me leidsime seal ühe väga see selge allik, mida allik, allika ikkagi selleks järvekes, et siis seal oli näha, et loomad on seal joomas käinud, aga loomi me ei näinud, tõenäoliselt omad meid nägid. Ja siin me nüüd asume siis nii-öelda oma otsustavale tõusule Paas Aagrist üles ja lähme mööda liustiku algus on see, et see on siis nagu sein, et kus aktiivne osa liustikust lõpeb ja siit peaks kuidagi üles saama. Pilte, kui me kõrvalt mööda lähme, ei olegi pannud, aga siin me oleme igal juba mööda saanud ja oleme selle liustikuga ühel kõrgusel, et siis on toss väljas. Näha, kuidas Luukas siis puhkab liustiku taustal. Ja vaikselt siit nurgast siis hakkab see hari, mis lõpuks jõuab selleks mäeks, millele me Eesti 100 nimeks ei pannud. Ja kui see esimene minek, siis küll mõtlesime, et äkki me jõuame kaugemale, aga ei jõudnud, ilm keeras ära, et seal ilma keeras päris tihti ära, aga neid pilte, kui ilm ära keeras, meil muidugi väga palju ei ole, sest kefa ilmaga keegi pilte teha ei viitsi, et tehakse ikka siis kui hea ilm. Ja tavaliselt selle ajal, kui ilm kefaks keerab, siis on juba kõik väsinud ka, et selle kotid on raskeks läinud ja siis tundub see pildistamine nagu kuidagi ebameeldiv stressi allikas. Ja see pilt on isegi põnevam. Siin on siis näha, taga on mägi, mille otsa me ronisime ja siin ees on siukene ilmatuma võimas rippliustik, mis kunagi on siia alla välja tulnud, aga mingi hetk ära sulanud. Et need on need looduse imed, mille pärast alpinistid mägedes käivad. Ja siit on näha juba, me oleme kõrgemal mäe peal oma viimase laagri juures, kus siis on vaade India poole. Ja võibolla siin taga paremal kusagil on ka Pakistani, täpselt ei tea, et ka terve rivi siis kõik on sellised käimata mäed.
Nii, veel altliustikult vaateid siis neile põhjanõlvadele, mis olid sellised erakordselt imposantsed rippliustikega ja sealt nagu ei tekinud kohe sellised tunnet, et tahaks, et otse hakata üles ronima. Et paistis, et on palju sellised varingu ja leviini jälgi, et võibolla kui seal istuda paar nädalat, et siis on nagu aru saada, et kust võiks minna. Ja see on meie mäe peal eelviimane laager, siukse kivisaare peal, kus oli ka siuke, noh, meil reis oli ises mõttes oli nagu hästi rõõmsameelne, et me saime kõik hästi läbi, aga igas laagris me ikkagi nagu arutasime tükka aega ennem, et kas nüüd peaks siia seisma jääma või minema ikkagi edasi ja siis enam vähem oli nii, et kolm arvas, et ei, kindlasti lähme edasi ja siis teised arvas, et ei, jääme siia, aga see kõik lõppes nagu ikkagi rahumeelselt sellepärast, et tuli ka siis meie viite kaaslast ka järgi oodatajaks, et oli kokk, kes meil enam süüa ei teinud, vaid aitas telkida asjada ja kaks kandidat ja siis kaks sõrpad, kes ka meiga koos tipus käisid. Ja siia me siis tegime siis nii-öelda laagri, kust oleks potentsiaalselt võimalik veel ümberkaudsetel mägedel käia. Ja seal me olime ühe päeva. Ja nagu näete, siis on kõik on õnnelikud. Üks Eesti mees ja viis. Siin on neli nepaalast ja üks ladakh. Järgmine hommik üles minnes. Ja noh, pärast muidugi tuli välja, et oli päris hea mõte, et me ikkagi ei läinud edasi. Et oleks tõenäoliselt jäänud väga, väga hilja peale ja väga kefa koha peale telkima. Et kui nii sinna maani, siis see liustik tundus niimoodi, et noh, olid mõned praod, aga ei olnud väga suured ja väga, väga sügavad ei tundunud ja väga tundusid kindlad, aga ülesse poole, siis kui me jälle läksime, et siis seal oli juba sellised korralikemaid pragusid ka, mille peale tegelikult öösel ei oleks tahtnud telki jätta, aga ilmselt oleksime pidanud jätma, kui oleks sama päev edasi läinud. Aga järgmine päev oli siis meil juba rohkem aega ja jõudu olime ka kogunud, et tõusime 6300 peale oma viimasesse laagrisse enne tippu ja see oli siukene nii-öelda ilus minek, kus oli ka vaja juba nagu korralikult kassi ja kirkat lüüa. Mäe tipp seal taga paistab. Ja siit nagu teispidi ülevalt alla vaadates, et me tulime siis mööda siit nurga tagant. Ja noh, need on siin siis, need tumedad jutid on praod tõenäoliselt, mille peal siis on siukene sulanud lumi. Just, ja juba viimase laagri 6300 juures ootame järgi oma, ei teagi, mis varustus me seal teiste käes enam oli, vist ei oldki enam mitte midagi, neil kõik oma asjad tundusid. Ja siis sideofitser Stansing mõtles, et tema ikkagi meie jälgi mõõde ei tule, et tuleb otsem ja siis kukkus plärtsiti rinnussaadik siis. Aga noh, õnneks olid nemad ka seongus, et sellest äda ei juhtunud. Siin on näha meie viimane laagriplats ja siin taamal see siin kõik on juba Hiina. Et isegi kui need Hiina luurajad või India luurajad ei tahtnud, et me midagi näeksime, siis sealt ülevalt juba nägi nagu. Aga kuhu sa näed, siis midagi aru ikka ei saa, eks? Et selles mõttes nagu. Ja telkide panemiseks siin on näha, et siis pidi niimoodi oma parima ära nägemise järgi siis nagu vannituppa plaati maha panema, eks, et oleks võimalikult sile. Me nägime sellega päris kaua vaeva, ikka üle tunni aja vist panime need plaate, aga lõpptulemus oli see, et üks see õhkmadrast läks ikkagi puruks, eks, et ja kuidas ta läbi aluskatte ja läbi telgipõhja ilmselt katki läks, ja võibolla oli liiga raske inimene seal peal, eks. See on meie nii-öelda sellest mäest siis vaade sisse minnes liustiku pealt ja viimase laagri koht on umbes siin, jah, kusagil. Ja siis edasi me tõusime siit vahelt, siit läksime diagonaalis siia poole ja vahelt üles, et siit seda marsruuti väga hästi näha ei ole. Ja tipp on siis enam vähem siin. Ja nii see tõus välja nägi, et viimane laagri on kusagil siit ja siis siit niimoodi üles. See on sellepärast nagu tore pilt, et see on nagu otse tehtud pilt, et tundub väga järsk. Seda on nagu kohe uhke näidata kõigile. Et kui lähemale lähed, siis noh, kõik need kaugelt järsud ja hirmsad tunduvad asjad
muutuvad tegelikult palju inimlikumaks ja normaalsemaks, nagu näiteks selle pildi peal. Et siit kuluaarist vahelt me ronisime üles ja siis siit vasakule. Ja noh, loomulikult päikse tõusud, päikse loojangud, need on need kõige kenamad hetked mägedes. Ja siit ei lähe alla mitte siukene saanitee võiks see tunduda, aga see on lihtsalt sellest, et kui on soe ilm, siis ülevalt liustik ja lumi sulab ja siia tekkis siukene voolava vee, siukene lume all oli lihtsalt vesi voolas, siis ta nagu oli nii palju sulatanud päevaga, et siuksed vaod tekkisid sisse. 22. mis oli juuli ja hommik, kui me hakkasime mäkke tõusma, selline muudes sama päev, kui Andras Kaasik tõusis ka K2-le, et see oli ka siuksed nagu nii-öelda kõrgemal oleva ilma poolest oli nagu üks paremaid päevi, mis seal üldse oli. Ja samal päeval ka käisid tipus need samad inglased selle mäe peal, kuhu me ei läinud. Et meie plaan siis hommikul oli see, et me läheme välja kell 2 ja oli. Me tõusime üles kell 1, kus siis sadas lund ja oli paha olla. Ja siis me magasime edasi, siis me lõpuks jõudsime välja minna kusagil 4 paiku. Ja isegi siis, et tundus natuke liiga vara. Et kui me kahest oleks läinud, siis me oleks ikka päris palju külma saanud ja kole pime oleks olnud. Aga see on umbes kusagil ka kella 3:30 ajal, et kui me ennast valmis setime, et minema asutada. Võib olla siis nii-öelda mäes käigu üks kõige ebameeldivamaid hetki ongi see, et kui sa pead sealt telgist nagu välja tulema sinna looduse kätte ja seal on külm ja tuul puhub. Ja, aga kui see esimesest nii-öelda... See on isegi näha, et natuke veel lund sada, sest esimesest nii-öelda 20 minutist üle saad ja harjud ära sellega, et enam ei ole mõnusas soojas magamiskotis, et siis kõik läheb nagu mööda ja tead, et juba 2 tunni pärast päike tõuseb ja läheb ilusaks ilm, et siis on nagu okei. Ja noh, siin on nagu näha, et on 2 õnneliku alpinisti, siis kui päike on juba tõusnud ja kõik on okei, eks? Et istuvad ja tegelikult vist oli isegi nagu jaheda võitu, tundub paksud kindlad käes ja nõla peal. Ja siit edasi siis nagu, aga alguses kõndisime, oli suga rahulikum kõndimine, läks nagu natukene keerulisemaks, et läks vähekene järsemaks ja pidi hakkama kasutama julgestusvõtteid, jääb uure keerama ja pärast üleval ka mõned klemmid pane. Siin on näha, et Sven on pannud ühe lindi ümber nuki, et alla ei libisetakse ja sellest allpool siis oli nii-öelda kõige järsem jäälõik, mis meil seal marsruudi peal oli, et sellest mul vist ütki pilti. Ja siin on nagu näha, et kuidas see siis on tehtud suurepärane alpinistlik pusa ja võetakse inimese sisse, eks? Et, aga noh, see on paratamatus, kui tippu tõuseb korraga 9 inimest koos, et ja nad kõik peaksid nagu, noh, me oleme küll 2 köie peal, aga oma vahel seotud nagu seongud, et siis on nagu kitsas ja jaamades hästi ära ei mahu ja liikumine on suhteliselt aeglane. Et see on suure kamba nii-öelda liikumise iseärasus. Et on näha, kuidas Sven tõuseb tipu püramiidile, köied lähevad siit kusagilt kõrvalt niimoodi üles. Ja siis juba ülevalt alla tehtud pildid, kuidas teised järgi ronivad. Ilm meil jah, oli nagu niukene, et me tipu kohta võib öelda, et oli siuke külmkapi taustal tehtava pildi ilm, eks, et see, et sa nagu natuke selle mäe tipus, et seda pilti näidad kellegi, et mis mõttes olid, et kus sa olid, et olid tavalise kivi nuki peal ja kusagil mõjal see ei olnud, eks. Et seda võisid teha seal samas baaslaagri kõrval, on ju, aga noh. Selles mõttes meil ei vedanud selle ilmaga tippu taustes. Vahepeal oli siukest auku, aga ma saan aru, et siit see K2 on siit umbes 150 kilometrit äkki on eemale, mitte rohkem. Et seal nagu tipus oli, et me olime täpselt selle pilve vöö sees, et kui Andras eemine nädal teile pilte näitas, et see albul olid pilved, et meie olime täpselt selle need pilvede sees. Et oleks meie mägi olnud ka siin 1000 meetrit kõrgem, et siis me saanud ka ilusat ilma nautida. Ja siis mäe tipp oli siukene suhteliselt terav ja läkski niimoodi harjana edasi. Et
jah, et me korraga kaalusime teiselt poolt tulla, et seal teiselt poolt oleks olnud nagu üsna vastik tõenäoliselt. Ja ka see mägi nagu ka need mäed, mis seal sisse tulles meil oli ka samasugune, et hästi pude ja laskudes siis juhtus meil siuke lugu, et oli teada, et peame hakkama laskuma, eks? Me jõudsime küll üsna vara tippu, kell oli siis umbes 9:30, me tüpus vedelesime vist 1.5 tundi. Sellest me ei suutunud otsustada seda, et kuidas me alla lähme ja kes need köied paneb ja mis moodi me hakkame alla minema, sest see tundus nii rõvelist. Ja siis lõpuks otsustasime siis, et panime nagu 2 köit üksteise kõrvale ja korraga 2 inimest laskus, et see vähendas nagu seda tõenäosust, et kui üks aval 9 inimest laskud, et siis kas läheb mõni köis katki või lastakse üksteisele kive pähe, et tegime nii. Ja siin on nagu näha, et oli, see on see väike sinine lipuke, mis seal all laagris oli, selle tohutu suure tuuri otsas. Ja siin on siis Lauri ja Stern jätis oma kompassi või õe kompassi õigemine vist ka sinna tippu, et nii palju me siis ikkagi lugupidamatust üles näitasime, et jätsime oma siuksed meene esemed sinna paar tükki üles, aga noh, teised jätsid muidugi palvelippe sinna hulgima. Siin GPS peaks näitama ka meie kõrgust, siin on isegi meetri jagu kõrgem näitab GPS, aga siis nagu viisakusest kohalike vastu ütlesime, et see on 6801. Ja. Ma loen välja, siin on 1-2 rõõmsat nägu on, jah. Sideofficer Stansing ja Lauri Järemreis on õnnelikud pildi peal. Ülejäänud on suhteliselt sihukeste nägudega, et mis me siin selle keeferi sees ikka istume. Ja siit on juba meile tipust alla tuld, et siis selle mööda on lumenõlva laskumine nagu lihtsam, et seal ei ole seda hirmu, et pudistad üksteisele midagi kaele. Ainukene siis noh, mure on see, et sa libisema ei läheks, et panime ka köisi. Siin on siis veel üks siukene ilus alpinistlik pusa näha, et on tehtud Abalakovi sõlm, mis siis tähendab seda, et on jää siis puuritud siit poolt jääpuuriga auk ja siit poolt on ja siis on pandud nöör läbi köie jupp ja millest siis on laskumisküüse all ja siia on lisajulgestuseks veel üks jääpuur külge keeratud, et kui see ei peaks pidama, siis äkki see jääpuur hoiab kinni, aga noh, need ütleme, jää vastupidavus võime on ikkagi nii hämmastavalt suur, et siin on me katsetanud ka rannamõisas, et kui sa siis üks augu puurid, et siis põhimõtteliselt kirgaga võid sa selle umbes sentimeetri õhukseks lüüa, siis ta ikkagi ei jäksa seda lahti tõmmata. Et seda on ikka hämmastavalt nagu suur. Ja ega see jääpuur nagu ei ole parem kui siuke auk selles mõttes, et ega see jääpuur peab täpselt sama palju vastu, kui tugev jää tema ümber on. Ehk siis, kui tugev see auka on. Ja siuksid me tegime mitu. Ja siis oleme juba lupsti jõudnud baaslaagrisse, päris viimasesse baaslaagrisse. See on natuke ennatlik pilt, aga see koer meid seal ootas. Meil on mõned pildid veel, kuidas me lähme sinna baaslaagrisse. Et siis on nagu näha need samad lõigud, kus tulles oli siukene kõva lumi, et siis on juba minne tagasi minnes nagu pehme, et me olime saanud umbes nädal aega iga õhtu vihma või lund. Ja et oligi noh, distantsid, mida me lootsime läbida mingisuguse näiteks tunni aega, võtsid meil 3 tundi aega ja nii edasi, eks, et oli üsna kuidagi, võibolla ei olid ka organismid nii palju väsind juba tagasi minnes, eks, et me olime ka seal rääkida seda, et miks me ei teinud rohkem mägesid, kui me tegime ühe, eks, et need tipud seal kõrval olid kohe välja vaadatud olemas, et siis me kalkureerisime oma toitu, siis kaasi meil oli küll hästi palju, seda, aga toitu meil nagu nii palju ei olnud, et siis oli täpselt niimoodi, et kui kusagile minna, siis jääb puudu, nagu tagasi tulla, siis nagu jääb üle, eks, et siis me valisime nagu selle variandi, et tuleme tagasi ja läheme sinna kõige esimesse baaslaagrisse, kuhu sai obustega juba minna, eks, et seal siis otsustame, et kas seal juures veel ronime midagi või mitte, eks, et siis on näha terviste pealt, et kui palju seda jaksu on. Ja tagasi minnes siis olid noh, kotid vähemalt sama rasked kui tulles, sellepärast, et kogu see nodi sealt baaslaagrist tuli nagu kaasa võtta. Kõik, mis kõlbas ära põletada või mis oli nii-öelda toit ja mida siis nagu võisid
linnud, loomad süüa, et see jäeti sinna, aga kõik, mis oli nagu kile või pakend, et selle me kõik nagu tõime tagasi, et midagi ei jääks maha. Vist, mis sinna jäeti, oli mõned kaimkud bensiini ja vist see üks suur priimus ka. Et kui kunagi mõni sõjaväelane juhtub sealt Hiinast tulema, et siis ta saab neid kasutada. Ja tagasi minnes siis oli meil ilmaga samamoodi nagu tipus, eks, et midagi ei näe ja vaateid ei ole. Aga see on ka omamoodi siukene tore, see võiks öelda matk, ainu, et kui sa oledki nagu pilve või lumes aju ja selle sees, et siis tunned nagu, siis tekib see tunne, et inimene võitleb loodusjõududega ja elemendid on niimoodi ümberringi ja siukene, et siukene mõnus lahe. Ja siis teistpidi on veel hea on ka see, et siis päike ei paista, et siis ei ole nii kole palav, eks? Et kui päike lagi pähe paistaks, siis oleks nagu palju ebameeldiva. Ja see nüüd on meil siis, ongi jah, juuli lõpp, et juuli lõpus siis seal päris baaslaagris juba sadas lund. Et tõenäoliselt see ei olnud varajane sügis, aga lihtsalt sellised ilmaviperused. Et. Ja siis baaslaagris ootasid meid sellised nagu juba Santa Pieri poolt tehtud sellised, võiks öelda, et nagu sellised kalamaja hipsteri toidud, eks, et. Ja siin on näha sellukene tavaline roog, kõige parem pool on popcorn. Meile serveeriti sageli õhtusöögiks suppi ja popcorn. Ja tõenäoliselt selle asja nagu siis popcorni taust võib olla see, et äkki inglased ja ameeriklased, kes seal kunagi on ekspeditsioonidel käinud, neile popcorn hästi maitseb. Meie jaoks oli see täitsa nagu uus asi, aga ega me sellest ei keelnud, et me selle kogu selle popcorni, mis meile tehti, see ei määra. Ja erinevad siis läätsed, mida kohalikud nimetavad dal, et neil on kõik, kas on kikerhernes, tavaline hernes, uba, lääts, kõik on dal. Ja seda nad siis keedavad, tead, löga sellest, mis on soustiks ja siis või siis süüakse lihtsalt niisama. Ja mägedes nii-öelda sherpad või kandjad ja nendes nii-öelda vähemalt vanasti oli ja nad ütlesid, et ka praegult seda sõid champa, et see on siukene erinevatest viljadest jahvatatud asi, põhimõtteliselt nagu meie kama, seda nad segavad veega ja söövad seda nii-öelda seda kama siis või champat, eks, ja kus on siis palju energiat sees, taimne toit ja sellega nad elavad nagu väga hästi ära, eks, et aga meile millegi pärast nagu väga anda ei tahtnud ja siis, loomulikult, kui on juba tip tehtud, siis tulevad kõik seljakotidest välja kõik need asjad, mis on nagu Eestist kaasa võetud, aga peidus olnud, et meil väga palju neid ei olnud, eks? Natuke pekki, kilusid, vana Tallinnat ja suitsuvorsti ja sellest oli siis nagu pioks küll, et meenutada seda, kuidas mäes käid. Ja lõppkokkuvõttes öelda, et meie hirmsad vaidlused selle nimel, et kusagile tippu veel minna, lõppesid sellega, et me ühtegi tippu ei läinud, kuna ühtepidi objektiivselt võttes olid inimesed nagu väsinud ja teistpidi oli see, et isegi kui ajast oleks võib olla välja tulnud, siis oleks läinud nii terava piiri peale, et see ilmselgelt oleks nagu siukest õnnetust välja kutsunud, ma arvan, gruppi juhina. Gruppi liikmine, ma ei tea, võibolla mõtlen, et gruppi juht oli mõlakas ja rääkis üks jutut, et ärge minge kusagil. Lisaks veel sellele, et endal oli kohutav köha, eks, et aga meil selles mõttes nagu hästi vedas terve ekspeditsioon, et keegi nagu tõsiselt haigeks ei jäänud, oli küll siuksed väiksemaid haigestumisi. Mägedes mäes, et minnes oli meelis, oli korra, et oli kehva olla, siis tuli hiljem natukene järgi baaslaagrisse ja Lauril oli tagasi minnes, oli ka niimoodi, et oli köha. Aga pärast siis, kui me jõudsime juba sinna sivilisatsiooni nii öelda, siis nagu enam vähem peagu nagu kõik, et järjepanu haigeks või tuli mingisugune jänt külge, et kas see tuli nüüd sellest, et oli siis stressilangus või ta tuli sellest, et tõepoolest oli nagu oli ikkagi haigus juba mäes sees, seda nagu ei oska täpselt öelda. Ja alla minnes siis tegelesime nii-öelda erinevate hobidega, kes proovis tsirkusesse tööle saada, sinna mehaaniku juurde, äkki mingi muu programmiga. Ja siis see meie koer, et see tema halb loomus siis nagu väljenduski, et me leidsime, nägime ühte
ümisejat või marmotti, on, ja siis see koer, ja me nägime teda sellepärast, et koer ta maha murdis, eks. Ja kutsu muidugi jooksis ise hirmunult minema. Ja siis teised, kes nagu žonglöörimist ei õppinud, siis ehitasid oma neid tornikesi, et head energiat kirgata taevasse või taevast alla. Või siis lihtsalt, et ilu tuleks. Ja siis alla minnes oli siukene huvitav kosk, oli teiselt pool jõge, et siin on nagu tagant näha, et siukene kuldsed laigukesed, et tõenäoliselt see on mingi püriit või mingi siuke asi, aga koha peal vaadates nägi nagu väga lahe välja, et just kui oleks siukene Ladakhi, mingi kullasoon. Oh, jah. Ma ei tea, kas me neid pilte väga kaua võin näidata, panaks interneti üles pärast, aga seal olid kuumavee allikad, eks, et kus siis, see on pärast mäes käiku tehtud pilt, et kus siis sai nagu pikutada, eks, ja endalt seda mitme nädalast mustust lahti leotada. Ja siin on näha, et siin on kuningate soojaubade õli, eks, aga tegelikult see on muidugi kohalik siis nii-öelda õlu, mis maitses täpselt samamoodi nagu välja nägi, suhteliselt jälg. Aga noh, meil selles mõttes, kui see päris paaslaagris jõud, siis nagu see, mis moodi see väike sörts alkoholi maitseb, nagu ei oldki nagu väga tähtis, et pea see oli see, et saaks nagu toreda lõõgastuse sellest. Ja kohalikud kandjad siis, ega nad ise nagu ka ei öelnud sellele ära, eks. Ja siis viimase paaslaagri õhtu toidud olid veel luksuslikumad kui vahepeal, eks, et siuksed. Siin on juba nii-öelda kevadrullid ja asjad. Ja meile ka tehti eraldi tort. Tõel audandes küll see tort nagu nägi parem välja, kui ta maitses. Aga sellegi poolest kokk nägi väga palju vaeva ja kahjuks ma seda pilti siin ei olnud millegi pärast. Aga isegi see nuga oli mäsitud selle hõpepaber sisse, et alguses saanud aru, et mis asi see on, et siukene hõpepaberis olev suur asi ja siis tuli välja, et nuga oli sinna sisse pandud, et see pidulikum oleks lihtsalt. Et noh, kui see midagi kaunist ei ole, et siis nagu, noh, saab ka lihtsalt teda vahenditega, eks, et kui tuleb nagu, ma ei tea, emal isal või lapsel sünnipäev, siis võib ka, et tordi lahti, kus pandud noa mesida hõpepaberis, noh, vaatad, mis näo ta teeb, eks. Ja ekspeditsiooni lõppemise üle olid õnnelikud ka meie nii-öelda kaastöötajad, et siin taga on näha Pasang, kes oli mis mõelda Sherpade pealik ja kes pidi organiseerima kogu seda kandmise asja ja kõike, aga kuna meil sideofitser oli niivõrd vitaalne suhtleja ja see Pasangi inglise keel ei olnud nii hea, et siis sideofitser võttis kõik need funksioonid üle, aga Pasang enne väike minekut ütles, et tema on juba see aasta 70 päeva olnud ekspeditsioonidel erinevatel, et noh, siis vaatsed, et temal on nagu noh, see vorm ja aklimat on juba nii hea, et temaga ei olegi võimalik nagu võidu või koos sama kiiruselt käia, eks. Aga samas see on tema nagu töö, eks, et kodus on töö tal vist ühe aastane poeg, et kui hooaeg on, et siis ta käibki niimoodi mägedes ja elatab oma pere sellest. Ja nii-öelda mägeda osa kokkuvõtteks siis ei saa nimetada seda autasustamiseks, aga noh, nii-öelda tänamiseks, et siis on nagu kombeks seal, et küll sa maksad neil palka, aga siis natukene ka nii-öelda boonust anda ja siis me jaotsime neile natukene sularaha ja oma meeneid ekspeditsioonisärke. Aga muidugi, noh, ütleme jällegi, mitte võrreldava skaalas sellega, mis on ka kahel, eks, et aga ma usun, et nendele Nepaali kandjatele, kes siin on kaks tükki meil pildi peal on, et neile see ikkagi meeldis. Aga kahjuks me jäime nii hilja peale, et seal ka osad ekspeditsiooniliikmed filmisid seda, aga öö oli juba nii käes, et filmi peale midagi ei jäänud. Ja. Asso, siin on veel üks pärast, see nüüd pärast ekspeditsiooni osa, eks, et see oli üks koht, kuhu mina tahtsin hirmsasti minna. Ja see oli maailma kuulus kuumavee allikad, siis Panaamiku külas, see viimane küla, kuhu üldse inimesed saavad minna. Enne, noh, tähem välismaalased, mitte inimesed, vabandust, Jeesus. Enne seda, kui sinna Pakistani piiri juurde läheb ja seal pidid olema tohutult kuninglikud kuumavee allikad. Ja siis on nagu näha, et siin on, et kuum vesi on täpselt nagu sääre marjani, see oli nii kuum, et see ei saanud olla. Me sõitsime sinna 2,5 tundi ja tagasi sõitsime ka 2,5 tundi selle jaoks, et seal 15 minutit selles vees kükitada.
Aga õnneks me nägime ka tööstustee peal, kus tehti majaehituseks vajalike telliskivesid. Ja nende see meetod on ka üsna lihtne, et maapinnast põhimõtteliselt kivi valmis, siis päike kuivatab ta kõvaks ja ehitadki maja. Et nutikad inimesed. Ja selle silla pildi ma lihtsalt panin lihtsalt selle pärast, et ma räägin, et siin juhtus ekspeditsiooni kõige peaaegu dramaatilisem sündmus, et mäkke minnes üle selle silla sõites, siis teisele poole me seitsime kahe erineva tšiibiga, oli siukene olukord, kus ühel pool oli jõgi ja teisel pool oli kalju sein ja siis tohutu kiirusega sõitis meil vastu buldooser, millel oli sahk ees. Ja ta tuli nurga tagant välja, ma ei tea, mis seal, mingid noored mehed olid roolis kahekesti. Ja ta pidurdas niimoodi, et see buldooser kui hüppas ja sai mingi 3 meetrit enne meie autot seisma, eks, et muidu oli see metall seine oleks ees olnud. Eks, et tõenäoliselt, jah, et alpinismiga nii-öelda, võiks öelda, et minu elus on enamik ekspeditsioone olnud sellised, kus kõige ohtlikumad sündmused ikkagi juhtuvad nagu kas mäkke minnes või mäest tulles, aga mitte mäes olles. Eks. Ja kui see buldooser meile otsa oleks sõitnud, siis oleks olnud ka see autoteis pooleks konkreetselt. Aga jäljed olid väga võimsad, mis olid asfalti peal. Aha. Kiviaja ehitusest pilt. Taga on ka näha, et siin on nii-öelda säilinud veel see. Äkki need nimet, et ma võin nüüd üleksida, ma ei ole antropoloog või usuteadlane, aga soroastristid või mingid siuksed tüübid, kes armastavad need loomapäialuid igale poole panna, eks, et oma stupade peale, et nende nii-öelda vanema põlve usk veel, et seal need kohtesed ikka oli. Ja noh, oligi kivi raidumine, käis ikka nagu kivi raidumine, et sa raiutki kivi konkreetselt. Ja enne seda, kui me siis teelisse tagasi läksime, siis me külastasime kohtralt kohalike vaatamisväärsusi, erinevaid templeid, stupasid, kompasid, et ja see nüüd oli siuke koht, kus siis oligi Dalai Lama nädalaega elanud ja jutluse pidanud, et käisime ka seal sees vaatamas, eks nad seest on kõik üsna ühte moodi. Lippu, erinevate kirjude, lippude ja fantastiliste siukeste seinamaalingutega, et tundus ka nii, et mida uuemad on need pühamud, seda kehvemad maalingud seal on, et vanemates kuidagi vist oli kunstnikel nagu rohkem aega maalida, et võib-olla tänapäeva need kunstnikud pead ka rohkem nutitelefonides ja internetis olema, eks. Ja noh, loomulikult pärast ekspeditsioone siis nagu näha, et harjutused olid teissugused meil templites, eks, et kuna kõikidele palvetele olid vastu tuldud, et siis nagu ei pidanud enam vajalikuks seal. Ja erinevaid nii-öelda mägedes ja erinevaid kive võis leida, kus siis oli peale kirjutatud mantra omnani paadne humneks, et ja seda nad olid siis noh, tõsimeelselt ka igale poole nagu toksinud väga palju. Ja need kivid olid muidugi ilusad vaadata. Siin on siis kohalikud indiamehed on leidnud üles kambakarvaseid ja siis kõik õnnelikult teevad koos pilti. Eks? Ja see mitte ei olnud nii, et eestlased tahtsid indudega koos pilti teha. See oli vastupidi. Indud ikkagi tulid meie juurde, tahtsid meiega koos pilti teha. Meilegi pärast. Võibolla, noh, jah, ma ei tea, mille pärast. Ja siin on siis need mantrad peale kirjutatud. Ja need kive võis olla niimoodi 10 meetreid järjest, et see on tõesti siukene fantastiline vaatepilt. Et kuidas nii-öelda keskkonna kaunistamiseks nähakse vaevaeks, et kõik ei pea olema ratsionaalne ja efektiivne, vaid võib ka mingid asju teha niimoodi, mis on, millel on mingi kas religioosne või siis meie jaoks lihtsalt nagu ilus vaadata. Ja lisaks sellele, et nad oskasid maalida ja kiviraiduda, siis nad oskasid ka puust voolida hästi, eks, et siis on näha, et kuidas siin on puust voolitud Jumala käsi, mis iga sõrme liigutus tähendab midagi erinevat. Mina kahjuks seda ei tea, mis see tähendab. Aga kui mõni ekspeditsiooni liige meil teab, siis ta võib seda muidugi öelda. Ja tüüpiliselt, et
kloostri kompleksid, siis olidki ehitatud mäenõlvadele. See nüüd on konkreetne selline klooster, kus öeldi, et tõenäoliselt elas Jeesus mingisugustel aegadel, kus ta peidus oli enne seda, kui ta nagu oli päris targaks sai ja välja tuli, et siis ta vist elas seal, et mingi selline teooria on neil. Ja siin on ka näha, et siin on kasutatud sellist sama vana ehitustiil, et on tehtud pajuvitsidest vahelaed. Mandala, mungad teevad mandalat, jah, et siin tehnika siis seisneb neil selles, et pannakse värvilist liiva toru sisse, toru otsas on väga väike auk, ja siis teisega siis niimoodi toksides vastu toru puistatakse tohutu väikestes ja peenetes kogustes seda liiva, niimoodi, see pilt on natukene kahjuks ebaterav, aga et siis, ja siis kui see kõik see valmis saab, siis nad selle lihtsalt pühivad kokku ja viskavad kõik selle asja jõkke, et kõik nende head soovid jälle läheksid teiste juurde. Et siukene kuidagi ja, on keeruline ennast, võiks olla lääne inimesel keeruline ennast motiveerima tegevuseks, mis nagu sa tead, et visatakse nii kui nii minema. Aga võibolla see on ka midagi meil õppida. No võt, see ongi siis nagu minu poolt kõik. Jätan selle marsruudi siia taustaks ja viimase muusika seti juurde. Nii, aga enne kui Robert mängima hakkab, enne ma Kristjan annaks kõigile, kes te siia ekspitsiooni tegelased olete tulnud kohale tänase õhtu mälestuks loodsvalt aastaraamatu kõigepealt. Palju teid on? Hakkate edasi andma? Siis näeme ära ka kõik, kes siia kokku on tulnud. Nii, ütled nimed ka. Nii. Tema on see, kes oli paljalt selles ojas. Nii. Sulle ka. Ja jäigi üks raamat Robertile ka, nii tule ja saad mängida küll. Nii. Noh, jah, lõpetuseks midagi ilusat. Tõesti, nii. Keskmine temperatuur, Kristjan, palju oli seal? Päeval oli plussis ja öösel oli miinuses. Et see oli null, võiks öelda. Ei, noh, selles mõttes nagu ei olnud hullu. Et noh, kõrgemal on külmem ja tipupäeval oli külm. Aga seda on nagu üle keeruline öelda, et kõige külmem oli tõenäoliselt oligi see sama hommik, kui me läksime tippu, eks, et siis me olime hommikul nii vara telgist väljas ja siis oli nagu reaalselt oli külm. Ja kui riidid oli vähe, et see oli nagu ebameeldiv olla ka. No ma arvan, et siis võis olla, ei väga külm ei olnud, noh, Eestis on talvel sama külm. Ja need koerad saavadki süüa niimoodi lihtsalt, noh, jah. Ja igasugused. Ja tõenäoliselt, kui on näljas, siis nad söövad 11 ja ka ja prügikastidest ja kõike sodi. Ja ei ka neil ju mingisugust sellist noh, steriliseerimist või sellist kontrolli nagu peal ei ole, eks, et nad on, nende jaoks on nad nagu looduse osa või elavad koos ja ongi nagu normaalne. Seal ei, nad ütlesid, et lehis ei kurjetagi ära. Lehilinnas ütlesid, nemad ütlesid, et ei kurjetagi ära. Et kuna nendel käib see usu vastu, eks, et neid nagu kuidagi steriliseerida või hävitada, eks, et siis nad elavad nendega koos, aga ütlesid teistes linnades, et hinduistidel ja muslimitel ei ole seda probleemi, et seal nagu need koeri ka ei ole.
et ju seal on siis need meetmed nagu tarvitusele võetud. Aga noh, seal nemad elavad koos ja... Ma arvan, et see on erinevates piirkondades erinev täitsa, jah. Nii, aga suure aitäh Kristjan Eerikule ja tegelikult meil on nüüd see karakoorumi teema vist hetkeks lõpeb ära, järgmine esmaspäev on mingi teine teema, aga see, et Eesti alpinismi nii öelda suur saavutused tänavu just karakoorumiska seotud, see on ju täiesti vist ajaloos esimest korda nii. Nii et aplaus alpinistidele ja kuulame Robertit.